Diresaun Nasionál Transporte Terrestre sei fó multa ba motorista sira ne'ebé mak la uza xapa matríkula orijinál. Foin lalais ne'e, Konsellu Ministru aprova Dekretu Governu númeru 2/2026, hodi atualiza no fiksa fali regra foun ba atribuisaun númeru, konfigurasaun no emisaun xapa matríkula nian iha territóriu nasionál, hodi fó kompeténsia ba Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, nune'e mós Lei Kódigu ba Estrada Timor-Leste nian mak baze labele kria xapa matríkula falsu. Xefe Departamentu Seguransa Rodoviáriu, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, João Eugênio Cabral hateten, tuir lei veíkulu motorizada hotu ne'ebé la'o iha estrada públiku tenke uza xapa matríkula ne'ebé korresponde duni ba rejistu, no labele uza matríkula ne'ebé substitui ho kór ka númeru falsu. Oke, kona-ba sira ne'ebé maka uza plat la tuir standar, plat ne'ebé mak la husi DNTT mak fó, sira halo rasik, ne'e DNTT sei prende hotu, depois sira sei hasai, sira sei selu multa 45 dólar, depois DNTT sei sita sira-nia plat ne'ebé mak agora hanesan daudaun ne'e, ami sita tiha hotu, e depois haruka sira tau fali sira-nia plat orijinál ne'ebé maka DNTT fó sai, ezemplu, plat ne'e, ne'e husi DNTT ne'e plat ne'e. Se plat hanesan ne'e, ne'e DNTT sei prende. DNTT ho PNTL kontra hetan sei prende, e depois haruka na'in, tenke uza plat orijinál, e depois sira sei selu multa ba, multa ne'e kontra na orden autoridade, entaun selu 45 dólar. Ne'ebé husu ba moto kareta na'in sira, labele uza plat ne'ebé mak sira halo rasik. Se halo rasik, ami sei prende. João Eugênio afirma, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre mós orienta ona diretór DNTT munisipál sira iha territóriu nasionál atu implementa regulamentu ne'e ba iha motorista sira iha munisípiu sira. Kona-ba ne'e, hotu-hotu munisípiu hotu-hotu hatene, diretór sira munisípiu sira, ami munisípiu husi Aileu, Same, Ainaro, Suai, Ermera, Likisá, Maliana, Baucau, Lospalos, Viqueque, hatene hotu, inklui mós ho Oekusi, ne'e hatene hotu. Katak plat ne'e labele uza. Oekusi ne'e ka uza koen, ne'e nian keta. Mas agora halo entrega uluk, la tama iha ne'e, agora entrega ho ita hotu. Ba oin. Sira mai halai ne'e, mai cek plat ne'e, bele hatene. Uluk sira halai ne'ebá, sira-nia plat mai cek ne'e la hetan, dados la iha. Mas agora ami halo entrega ona, ne'e ba oin ita hamutuk, ita de'it. Tuir Dekretu-Lei númeru 17/2026 nian, regula kona-ba xapa matríkula, nune'e bandu motorista tenke uza xapa matríkula orijinál husi Diresaun Nasionál Transporte Terrestre fó sai ona. Enkuantu antes ne'e DNTT mós prende ona xapa matríkula kareta nian ne'ebé la orijinál hamutuk neen ona, no sei aplika multa dolar 45. João Bosco Dias, Basílio Ximenes, GMN.